Oke, kalau impact driver itu biasanya cenderung identik dengan body-body yang besar, jumbo, dan segala macam bla bla bla. Nah, ini adalah sebuah impact driver yang minimalis dan juga ringkes banget di tangan. Nggak sakit ketika kalian gunakan karena memang ini kekuatannya ada di 500 Nm ya. Jadi kekuatan yang sangat standar sekali untuk sebuah impact driver yang sudah tentu bisa kalian gunakan untuk membuka segala jenis baut kendaraan ya. Apalagi hanya kendaraan sepeda motor. Semuanya pasti bisa dilibas oleh yang satu ini. Ini adalah impact driver dari XHPR ya, tipenya AP29 Plus. Jadi buat kalian yang minat untuk membeli ini, silakan hubungi kita karena kita sudah ready banyak sekali untuk produk yang satu ini.